35 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إن شاء الله, къенин чи гьадис мусурман мусурмандин стха я. Лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: لا تحاسدوا, сада садал пехилвал ийимир, гьасад тухумир. ولا تناجشوا, гьакӀа къимет хкажмир, къачуз ният авачиз. Яни маса гузва сада 10 манат лагьана, муьштеридизни къачуз кӀанзава. Ида и паталай лугьузва хьи, за 11 гузва. ГьакӀа къимет хкажзава муьштеридиз, зиян гун, зарар гун ниятдал ва я ки маса гузвай касдиз хийир гун ниятдал. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди акӀ ийимир лугьузва. ولا تباغضوا, сада сад такӀан жемир. ولا تدابروا, сада садаз далу гумир, чин элкъуьрмир, хъел жемир. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Базардал, са межлисдал 10 манатдин ганва масадаз. Ида лугьузва, вахча адав. Вахча лугьузва адав, за ваз гьадалай хъсанда гуда ужузни. Къачурла кьулухъ межлис терг тавунваз. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва акӀ ийимир: وكونوا عباد الله إخوانا. Эй Аллагьдин бендеяр, Аллагьдин бендеяр хьухь, стхаяр хьухь. المسلم أخو المسلم. Мусурман мусурмандин стха я. المسلم أخو المسلم. Мусурман мусурмандин стха я. ГьикӀ жезвайди стха? Расулуллагь صلى الله عليه وسلم давамарзава: لا يظلمه. Ада адаз зулум ийизвач, гьахъсузвал ийизвач, ада гьахъиниз гьахьзавач. ولا يخذله. Ада ам куьмексуз тазвач. ولا يكذبه. Ада адаз тапарарзавач. ولا يحقره. Вичелай агъуз кьазвач. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. Пуд сефер вичин хурук, яни гъиликди ишара авуна лугьузва: такъва ина ава, такъва ина ава, такъва ина ава. Гьа им, яни Аллагьдикай кичӀевал, Аллагьдин цӀаюкай хуьн патал жув-жув къутармишун амал авун, гьа им я лугьузва такъва, гьа им я такъва. РикӀ алайвал къалурзава. Ахпа лугьузва: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Са мусурманди мусурман вичелай агъуз кьун, ам гунагь я. ЧӀехи гунагь я. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Гьар са мусурман, гьар са мусурман муькуь мусурмандин вилик, адан мал-девлет, адан чан, мал-девлет ва адан намус гьарам я. Имам Муслима риваятнава. Имам Муслима риваят лугьузва: المسلم أخو المسلم لا يخونه. Мусурман мусурмандин стха я, ада адаз хиянатвал ийизвач. Сад лагьай гаф, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай: لا تحاسدوا, сада садал пехилвал, гьасад ийимир. Гьасад, яни масадан гъиле авайди акъатназ кӀанзава. Аллагь Тааладин, яни ганвай кьисметдал, яни рази туш лагьай чӀал я. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Абуру Аллагь Таалади адаз пай ганва лугьуз пехилвал ийизвани? Маса аятда гьасад ягьудрин ва хашпарайрин хесет я лугьузва. Яни масадан гъиле авайди кӀанзавач, гьадаз хьана кӀанзавач, гьадан гъиляй акъатна кӀанзава. Гьадалайни писди я, гьадан гъиляй акъатун патал са амал ийизва, я рахазва, я са кӀвалах ийизва, ам муькуьдалайни пис я. Гьадисда атанва адан хъсан кӀвалахар, савабар кузвалда, гьикӀа цӀаю кӀарас кузватӀа. Са риваятда векьер гьикӀа кузватӀа цӀаю. Амма масадан гъиле авайди гьадан гъиляй акъатназ кӀанзавач, амма жувазни кӀанзава. Ам гьасад туш, адаз гъибтӀа лугьузва. Ихтияр авайди. Гьар са нефсиниз кӀанзавайди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва Бухари, Муслимда гьадис: لا حسد إلا في اثنتين. Кьве касди, яни кьве касдал гьасад жезва, яни ина гъибтӀа лугьузва мана. Яни ихтияр авай гьасад лагьай чӀал я. Аллагь Таалади мал-девлет ганва инсан, йиф-югъ харжзава Аллагьдиз кӀандайвал. Закат гузва, садакьаяр гузва ва мусурманриз куьмекзава ва диндал харжзава, Аллагьдин дин вилик фирай лугьуз. Гьадал пехилвал авун, яни гьадалай алудиз кӀан хьун, гьада агакьариз кӀан хьун. ورجل آتاه الله القرآن. диндин чирвал ганва, Къуръан ганва, فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار. Йиф-югъ гьа Къуръандал амал ийиз кӀанзава, гьа Къуръанда яшамиш жез кӀанзава ва кӀелзава. Ва идалай вилик ихьтин гьадис чна кӀелай тир, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанва: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Куьн лугьуда муъмин жедай туш, яни там, камил муъмин жедай туш, гьатта жуван стхадиз жуваз кӀандай шей гьадазни кӀан жедалди. Ахпа رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: لا تناجشوا، لا تناجشوا. Нажаш, яни куьне лагьана хьи чна, базарда маса гузва 10 манатдал лугьузва, и паталай лугьузва хьи, за 11 гуда, са муьштери акурла. Муьштериди 10-дан къачузвай тир. Ида гьакӀ къимет хкажзава, я маса гузвай сагьибдиз хийир гун патал, я муьштеридиз зарар, зиян гун патал. Ва адан, яни инсанрин рикӀе, яни такӀанвал, хъилер, ибур арадиз къвезвайвиляй Аллагь Таалади къадагъа авунвайди. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. Лугьузва хьи, зи нефс, яни зи беден, зи чан нин гъиле аватӀа, за адал кьин кьазва, яни Аллагьдал кьин кьазва лугьузва хьи, чун женнетдиз фидай туш, гьатта иман гъидалди. Ва иманни гъидай туш лугьузва, гьатта мусурманри сада сад пара кӀан жедалди. За чаз къалурдан лугьузва сада сад пара кӀан жедай рехъ. Лугьузва хьи, أفشوا السلام بينكم. Салам мукьвал-мукьвал лагь сада садаз. Ва гъил ягъун, яни мусурман арада, мусурманрин рикӀер сад садав агатун, пара кӀан хьун, гьадаз куьмекзавай кӀвалахрикай сад я гъил ягъун, яргъа мусафир яргъа хтай вахтунда гьам гарданар кьун. Гьадисда атанвайди, яни гъил ягъайла гунагьар михьзава инсандин, гьикӀ тарал алай пешер зулук авахьзаватӀа. Салафри лагьана хьи, гьакьван гъвечӀи кӀвалахдал, яни гьакьван гъвечӀи кӀвалах, яни са гъил ягъаналди мусурман са хъуьркъвез-хъуьркъвез гъил ягъаналди гьакьван савабар, лугьузва хьи, Къуръанда аят авайди, жи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанвайди, вуна гьи дуьньяда авай кьван мал-девлет эгер харж авуртӀани, вавай абур рикӀера гуз жедачир. Амма рикӀера гузвайди Аллагь я سبحانه وتعالى. Вуна фикир це, яни гьикьван пулар харж авуртӀани, инсанрин рикӀера гуз жезвай туш. Амма и гъил ягъайла инсанрин рикӀер хъуьтуьл жезва, агатзава сад садав. Гьам, яни гьакьван пулар харж авур хьтин хьиз, яни саваб жезва ва гунагьар михьи жезва. Ва и рикӀер къакъатдай шейэрикайни Аллагь Таалади къадагъа авунвайди гьар са амал. Фикир це, Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Аль-Маида, 91 лагьай аят. Лугьузва хьи, гьакъикъатда шейтӀандиз жуь арада душманвал ва дакӀанвал, сад садаз дакӀан жедайвал, ихьтин ам вегьиз кӀанзава жуь арадиз. Чел, чехир, яни пенардай шейэрал ва къизгъин къугъунрал, яни азартный къугъунрал. ويصدكم عن ذكر الله, Аллагь Тааладин зикрдикай, тӀаатдикай яргъазиз кӀанзава, ва купӀункайни. КупӀункай яргъазиз кӀанзава. فهل أنتم منتهون, куьне бес хъийидай тушни? Фикир це, Аллагь سبحانه وتعالىди гьа араяр къакъудзавай, душманвал твазвай шейэр, яни чехирни, къизгъин, абур мисал гъанва ва, гьелбетда, маса шейэрни ава, гьабур вири и къенин чи гьадисда авазва. Маса аятда лугьузва хьи Аллагь سبحانه وتعالىди: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Куьне Аллагь Тааладин няметар рикӀел хкваш, куьн идалай вилик душманар тир, Аллагь Таалади куь рикӀер агудна, стхаяр авунва. Аллагь Тааладин няметдик акатна. Гьадисда лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم, имам Агьмада, Абу Давуда ва Тирмизиди риваятнава, лугьузва, яни сувабдин намазар, сив хуьн ва садакьарилай хъсан рехъ къалурдан лугьузва. Лугьузва хьи, صلاح ذات البين. Яни кьве хъел хьанвай инсанар туькӀуьр хъун. Кьве хъел хьанвай инсанар туькӀуьр хъун. Лугьузва хьи, فإن فساد ذات البين هي الحالقة. Яни бритва хьиз, яни зиян гузва, яни гьикӀ кьилелай чӀарар твазватӀа, мусурманрин арада гьахьтин зарар, душман жезва инсанрин юкьва и хъелер хьун. Имам Агьмада гьадисда лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بشراركم؟ Чун виридалай шар, зарарлу инсандикай хабар гудан лугьузва. Лугьузва хьи, المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة. Сада садаз пара кӀанзавай стхаяр сад садакай къакъудун. Яни анлай гаф къачуз, атӀана лугьуз, атӀа гаф къачуз, ана лугьуз, фасад, ният фитне хьун патал, гьа ниятдал. Ва гьадисда атанвайди: النمام لا يدخل الجنة. Яни гаф гваз къекъвезвай инсан фасадун ниятдал, ам женнетдиз физвай туш. Ва гьадисда атанвайди: пуд йикъалай анихъ и дуьньядин месэлайриз гуьре хъел жез ихтияр авач. Пуд йикъалай анихъ. Амма диндин месэлайриз гуьре, яни пуд йикъалайни пара, яни хъел хьун жеда а ниятдал гьадаз гьам хъсан хьурай лагьана, гьадаз тарс хьуй лагьана, гьадаз са ибрет хьуй лагьана, белки дуьз хъижеда лагьана, адахъ галаз, яни, араяр тӀузва хьи, 10 йикъ, 20 йикъ, варз. Амма гьелбетда, эгер ваз чизваз хьайитӀа, вуна хъел хьайила, вун адакай яргъаз хьайила, ам мадни диндилайни алатун ва яки дин мадни зайиф хьун, а чӀавуз гьелбетда теркни жедач. Яни диндин месэлайриз гуьре лугьузва. Амма дуьньядин месэлайриз гуьре пуд йикъалай анихъ хъел жез ихтияр авай туш. Ва гьадисда атанвайди, виридалайни хийирлуди ам я лугьузва, эвела салам хгана гъил хъиязвайди. Гьелбетда, вуна салам гана ада гъил хъиян тавуртӀани, салам къахчун тавуртӀани, ви хиве авай, яни гунагь, вун гунагьдиз аватзавач, ви хиве авай, яни важибвал арадай акъатзава. Вуна вун, ваз дуст хъижез кӀан хьана, атӀада мициди я, дуст хьун тавунвайди. Ви хиве авайди акъатзава, гунагь гьадаз амукьзава. Амма лугьузва хьи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди, абур кьведакай виридалайни хийирлуди эвела салам гузвайди я. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва, имам Абу Давуда риваятнава, лугьузва хьи: من هجر أخاه سنة فهو كسفك دمه. Са йис хъел хьайитӀа лугьузва мусурман мусурман стхадихъ галаз, ада адан чанда ви акъудур хьиз, яни ви яракьишур хьиз, гьахьтин гунагь я. Ахпа идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай: ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Яни базардал маса ганва 10 манатдин. Я гьана алама хъфенвач, я хъфейла кьулухъ, бязи алимрин фикирдиз гуьре. Лугьузва хьи, масад атана, ам вахчада лугьузва, за ваз гьадалай ужуз гуда, гьадалай хъсан. Гьам я къадагъа атанвайди. Ва гьакӀни гьадисда лугьузва хьи, ولا يخطب على خطبة أخيه إلا أن يأذن له. Имам Муслима гьадис я. Лугьузва хьи, гьатта руш це лагьайла ганва ман, и паталай атана маса мусурман стхади, атӀадаз машатна жезвач. Яни ам ихьтинди я, ам ихьтинди я, заз це лагьана жезвач, ихтияр авач, гьарам я. Гьелбетда, тек са а чӀавуз, яни им аманат я эхир, айибрикай рахаз жеда, эгер атана хабар кьуртӀа, за жуван руш флан касдиз гузва. Ваз флан кас чидани лагьайла, ида лугьузва хьи, ам ихьтинди я, ихьтинди я, ихьтин, тапарарзавач, авайвал лугьузва, аманат я ман, а чӀавуз авайвал лугьуз жезва, эгер фасикь ятӀа, яни ва я адаз мунасиб туштӀа, яни гьадан тай туш рушан, мусурман вах, адан тай туш-тушиз хьайитӀа, лугьуз жеда, ам адан тай туш-туш, ада табзавайди ам икӀ я, ва яки бидат агьли я, ва яки ихьтинди я, гьа чӀавуз авайвал лагьана кӀанзава. Ва алимри лугьузва хьи, амни гъибет гьисабзавай туш, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام раханвайди. Гьадисда атана лагьана хьи са сагьабиди: Я Расулуллагь, зун флан кас, флан кас, флан касдиз кӀанзава. Зун низ фида лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, ам ихьтинди я, им ихьтинди я, яни адан пис хесетрикай рахана. Ам ихьтинди я, им ихьтинди я, фланди вач лагьана, гьадаз вач. Ана аманат я лугьуз ихтияр авайди я, лагьана кӀанзава. Ва адалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай хьи: وكونوا عباد الله إخوانا. Лугьузва хьи, Аллагьдин бендеяр хьухь, стхаяр хьухь. Эй Аллагьдин бендеяр, стхаяр хьухь. Яни гьикӀ авуртӀа, куьн стхаяр жеда, сада сад пара кӀан жеда. Ва гьакӀни стхадин вилик, яни стха буржлу я маса стхадин вилик, гьадисда атай жуьре, лугьузва хьи, салам гайила, салам къахчуна кӀанзава. Ам важиб я. Ва апши яна, الحمد لله лагьайла, вуна къвалав يرحمك الله лугьузва. Муькуь стхадини лугьузва хьи, يهديكم الله ويصلح بالكم. Ва хесте хьайила зиярат ийизва. Ва жаназадал иштирак ийизва. Ва эвер гайила, дават авурла са зияратдиз, жаваб гузва, физва. Мехъерал гьелбетда важиб я фин, имкан аваз хьайила. Ахпа салам гун гьал турла ва гьелбетда са гъалатӀ акъатна, са хата акъатурла инсан, инсанарилай чкадал ваъ, тек гьал турла гьадаз насигьат гана кӀанзава. Стха, ам икӀ тир, ам икӀ тир лагьана, ихласдив адав насигьат авуна кӀанзава. Ибур хиве авайди я гьар са мусурмандин муькуь, яни муькуь мусурмандин вилик. Ва гьакӀни имам аль-Бухариди риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, им Адабуль-Муфрад ктабда, лугьузва хьи, تهادوا تحابوا, гьадия, яни савкьватар ча лугьузва сада садаз, сада сад пара кӀан жеда. Гьадисда лугьузва хьи, تصافحوا فإنه يذهب الشحناء وتهادوا, яни савкьватар ча лугьузва сада садаз ва гъил ягъ. Гъил ягъ лугьузва сада садаз, салам гьал турла, ада рикӀер хъуьтуьларзава. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанай: المسلم أخو المسلم. Мусурман мусурмандин стха я, ада адаз зулум ийизвай туш, ада гьахъариз гьахьзавач. Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Гьакъикъатда муъминар стхаяр я. Яни гьакъикъи муъминар гьабур я стхаяр. Лугьузва хьи, чна чи араяр хъсан ая. Яни туькӀуьр хъия. Яни араяр къакъуддай кӀвалахрикай яргъаз хьухь, негьи гьадисда къалурнавай. Яни рикӀера гуддай амалар ая лагьай чӀал я. Ислягь ая лугьузва сад, яни араяр мягькемар ая. Абу Давудан гьадисда лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم, мусурмандавай куьмек жезваз, жезваз, куьмексуз тавуртӀа лугьузва, а чкадал вичин мусурман стхадикай рахазва, гьадан намусдикай, гьадан гьакъиниз гьахьна гьадакай рахазва, куьмек жезваз ийизвач. Месела, межлисдал гъибет ийизва, вуна рахазвач, гьа жуван стхадин пад кьазвач. Ва яки межлис теркзавач. Лугьузва хьи, гьа ваз герек хьи, Аллагь Тааладин куьмек герек хьи чӀавуз Аллагь Таалади вунни куьмексуз тадайди я. Эгер лугьузва гьа чкадал куьмекназ хьуй, пад кьуназ хьуй, Аллагь Таалади гьа ваз герек вахтунда Аллагь Таалади вазни куьмек гуда. Ва имам Агьмада гьадисда лугьузва, эгер са муъмин вун алай чкадал агъузарна, гьам алчахарзава, гьа чӀавуз ваз куьмек жезваз, жезваз тавуназ хьи, Аллагь Таалади лугьузва, къиямат юкъуз вири инсанрин вилик гьам агъузарна, яни биябурзава. Ва имам аль-Баззаран гьадисда лугьузва хьи, яни жезвай чкадал куьмек авуназ хьи лугьузва са мусурман стхадиз, жедайвал. Лугьузва хьи, яни гъиливди, мецевди, рикӀивди, дуьадал, яни жедайвал. Яни или межлис тергна кӀанзава, эгер ви стхадикай рахазватӀа, гьана вун алай чкадал гьам агъузарзаватӀа. Лугьузва хьи, نصره الله في الدنيا والآخرة. Эгер гьам куьмекназ хьуй, Аллагь Таалади и дуьньядани а дуьньяни ваз куьмекдайди я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана хьи ина, لا يخذله, ам куьмексуз тазвач. Яни муъминди мусурман, вичин стха мусурман ва яки вах куьмексуз тазвай туш, жедайвал куьмекзавайди. Ва ахпа лагьана хьи, لا يكذبه, адаз табзавач, ولا يحقره, ва ам вичелай агъуз гъвечӀиз кьазвач. Амани такабур хьайила, яни вичи вич вине кьан, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал, такабур авай инсан женнетдиз физвай туш. Яни са зерре кьадар рикӀин къене такабурвал хьаназ хьуй, ва са камир, ам лугьузва женнетдиз физвай туш. Такабурвални ам я хьи, гьахъ кьабул тавун ва инсанар жувалай ужуз кьан, гъвечӀиз кьан, агъуз кьан. Гьужурат сурада Аллагь سبحانه وتعالىди къадагъа ийизва маса инсанал, яни зарафатдал тун, хъуьхъуьнар авун, яни хъуьруьнар авун, зарафатдал вегьена ужузар авун, лугьузва, акӀ ийимир, белки абур квелай хийирлу я. Ва гьакӀни папаризни лугьузва, ахьтин кӀвалахар ийимир, яни абур ужуз кьамир, жувалай агъуз кьамир, белки ам валай хийирлу я. Яни хьун мумкин къе диндал алач, вуна адакай, яни жувалай агъуз кьамир, хьун мумкин са вад йисалай, ва яки рекьиз са 10 йис амаз дин кьадада, ам валай мягькем хьана, валай пара савабар къазанмишда, валай хийирлу инсан жеда муъминриз, мусурманриз. Ва гьакӀни хьун мумкин са инсан гунагьдиз аватна, гунагьдиз аватайла къекъведай шей туш, ам тек хьайила гьадаз насигьат авуна, гьам хкажиз кӀан жезва. Яни алабар хьайила къекъвез акъвазни жезвач, гъил кьуна, къарагъар кьуна кӀан, насигьат гана кӀанзава. Ва са чӀавузни ам, гьатта гьизятда ваз акуртӀани валай диндилай чуьгъвенава, савабрай рекьел чуьгъвенава ам, валай ужуз кьамир, ам валай вилик фун мумкин я. Аллагь Таалади лагьайвал, белки ам валай мукьвал Аллагьдин вилик, ва яки валай хийирлу я ам мусурманриз. Ва гьакӀни Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва хьи, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Яни Аллагь Тааладин вилик виридалай гьуьрметлу инсанар, виридалай Аллагь Таалади мукьув гвай инсанар, виридалай такъвалу, Аллагьдикай кичӀезвайбур я. Яни вун, яни араб я лугьуз вуна муькуь араб тушир инсандихъ галаз, ва яки вун флан шейхдин, алимдин гада я лугьуз, ва яки вун флан кас я, ва яки вун Мединада яшамиш жезва, Меккада яшамиш жезва лагьай чӀал туш вун АтӀа кьилив агакьнава, ваъ, виридалай такъвалуди гьам я Аллагь Таалади мукьув гвайди. Гьатта чӀулав африканец хьайитӀани. Имам Муслима гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, гьакъикъатда Аллагь Таала куь амалриз ва я куь винелай килигзавай туш. Амма хьи, лугьузва хьи, гьадис лугьузва хьи, яни куь мал-девлетдиз, куь винелай чаз килигзавай туш, амма лугьузва куь амалриз ва рикӀериз килигзавайди. Ва ахирдани Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, كل المسلم على المسلم حرام. Гьар са мусурмандин вилик гьарам я муькуь мусурмандин чанар ва адан мал-девлет ва гьакӀани адан намус. Яни чанар, яни адаз зиян гузвачни, бедендиз къаст ийиз ихтияр авач, зарафатдиз ихтияр авач, гьатта кичӀелар кутадай ихтияр авач. Мусурманди мусурмандикай кичӀелар кутазвай шей туш. ГьакӀ зарафатарал ада гъиле авай шей акъудна, гьадаз хъел гъизвай шей туш, ихтияр авай туш. Зарафатарзава, зарафатардал гьахъ лугьудай шей я. Зарафатарни акӀ ийидай туш муькуь, яни маса инсан агъуз жедайвал зарафатарни жезвай туш, ихтияр авай туш. Лугьузва хьи, гьарам. Адан намус гьарам я, намус. Ада хизандикай рахун ва я вичикай рахун пис. Гьатта вун гьахъ яз хьайитӀани. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.